Muchas gracias. Bueno, vamos a ver. Tengo aquí un poema que creo que os he leído, pero es un poema pues que habla de Castilla. Fue una romanza que yo me inventé sobre pues una idea que tuve para explicar de una forma ingenua por qué ha desaparecido todo el arbolado que en principio de los tiempos dicen que poblaba toda la península ibérica, tal que una ardilla podía ir saltando de rama en rama desde Santander hasta Cádiz sin posarse en el suelo. Claro, ahora vemos que los árboles son un bien que escasean, nuestros hermanos que, en fin, están desapareciendo poco a poco por motivos peseteros, que es lo más triste. Y esta romanza pues luego dio lugar pues a un cuento, a un relato que se llama Romanza de las alargadas sombras en los campos castellanos. Es un nombre un poco largo pero muy descriptivo, y vino después del poema. Primero surgió el poema. El cuento pues habla de un señor, un feudal, que ya era mayor, casó con una dama noble, jovencita, y embarazó a la mujer. La mujer salió a pasear en los bosques, aquellos tan umbríos y tan anchos que había, se perdió y no supo regresar. Y allí la mujer pues dio el parto al pie de un árbol. Allí escondió el recién nacido y fue a buscar ayuda, pero no encontró nada. Entonces el señor feudal, asustado de la tardanza, mandó allí vasallos y emisarios a buscar por todos los caminos y senderos, pero no encontraron nada. Y entonces pues empezó a talar el bosque, pensando ingenuamente que talando todos los árboles aparecería la mujer y el niño, que él no sabía nacido aún, pero pretendía que ya tenía que haber nacido. Y bueno, pues así fue como el hombre llegó al término de su feudo, talando todos los árboles, y luego pidió permiso al rey y siguió talando y talando, y al final pues a este hombre le cayó un rayo y quedó convertido pues en un fantasma, que luego en un pueblo moderno de las orillas de Benavente, este pueblo, me he inventado yo la ubicación, pues resultaba que este hombre, este espectro, este fantasma, se aparecía de vez en cuando. Y el cuento es así, el poema es así, pero el cuento pues llega un poco más lejos, porque hay que contemporaneizar y modernizar las ideas, y entonces se desplazó un hombre en nuestros tiempos a montar uno de esos molinos eólicos, esas torres eólicas que producen electricidad. El hombre llegó al pueblo, le invitaron a la bodega, y luego ya ahí en la bodega pues se pasaron con el vino, y allí estaban departiendo y hablando sobre el espectro que aparecía y que desaparecía. Y bueno, el hombre salió a mirar a la calle y era de noche, cerrada, llovía y tal. El hombre se extravió y apareció por ahí por los serrijones y los montes, y apareció el espectro y tal. Y no os cuento el final del cuento, pues si algún día, pero el final del cuento es garantido que es muy bonito y que hace saltar las lágrimas a la gente que lo ha leído, ¿eh? Y bueno, os voy a recitar el poema. Dicen que es larga la sombra de los campos castellanos. Cuentan que brota en las tapias de los viejos camposantos, cual raíces de cipreses, sepulturas custodiando. ¿Por qué se dobla la historia según se cruzan los años? Desde hidalgos de armadura que al ocaso cabalgaron. Déjenme aquí una parada. Hidalgos de armadura pues son pues los tractores, como podéis ver, y le doy un sentimiento poético. Dice: desde hidalgos de armadura que al ocaso cabalgaron, dejando atrás de sus yelmos raras siluetas quebradas, que aquella tarde nublada a centauros se parecieran, hasta dragones de ruedas con dentaduras de acero que engañaron las urracas de aquel agosto postrero,
cuando en la fría mañana levantaron largo el vuelo mientras hurtaban el grano, sin obedecer fantoches en la tierra encadenados, bufones de paja henchidos que el labrador disfrazaba con harapintos tocados entre caminos, sembrados y los huertos más lejanos, que son los que hay en los campos. ¿Qué hay en los campos para espantar a los pájaros? Espanta pájaros. Cantaron y anochecido, sentado en un alto fano, un espectro de ojos negros, cara blanca y pelo alzado, mira la huella de trillos por donde vuelve el ganado. El perro corriendo atento sobre el polvo de los lados, y el pastor silbando labios mientras agita en el viento, mano arrojando cantos, la izquierda sobre los ojos, evitando que le ciegue tal sol que luce tan cacho, avistando desconfiado la silueta encaramada contraluz del collado, que guardián hace del valle desde tiempos tan ancianos, cuando el arbolado hartaba las colinas y los cerros, y abajo los verdes prados, montes de vista perdida que el horizonte curvaron, hasta emboscar cada trocha silenciando los arroyos que corrían desde oriente, regando copiosos prados. Cuentan lenguas de estropajo, hago una parada, están en la bodega, y han bebido mucho y la lengua se pone un poco de estropajo. Cuentan lenguas de estropajo que cierta noche medrosa oyeron largos gemidos llegando desde muy alto, gritos y lloros nacidos bajo un cielo encapotado, haciendo temblar la iglesia que elevaron los templarios. Y tras la jarra de vino, los convidados explican que el fantasma del Otero lloró con tan grandes quejas y tan desmedidas voces y golpazos en las piedras que rugieron más que truenos de aquella tormenta ciega, moviendo con sus lamentos los badajos oxidados, haciéndolos dar 100 vueltas al resplandor de los rayos, batiendo con tanta rabia los bronces de las sonajas que salieron grandes chispas al tañer de las campanas, hermanas que se mostraron testigos en campanarios de la historia de las sombras en los campos castellanos. Musitaron los amigos después de otros tantos jarros, sus codos sobre la mesa, las manos bajo las barbas sujetando sus cabezas, que de tan larga la charla ya iban siendo sometidas por el libar abundante, trasegando en sus gargantas desde la cuba más vieja, que el fantasma que velaba los serrijones al claro era alma de un gran hidalgo que había perdido el hijo, que nació de dama noble cuando iba sin el cortejo, bajo las ramas frondosas de unos árboles arcanos, perdiendo luego la senda donde vinieron sus pasos, dejando al recién parido guardado entre las raíces de algún nogal bien erguido, de una chopera querido, y para hallar su retoño talar ordenó aquel bosque, cortando hasta el infinito la impenetrable arboleda. Y ahí